quiero solucionar mis ronquidos y no sé por dónde empezar. Pues entonces lo primero que hay que hacer es un estudio del sueño, ¿vale? Para saber exactamente qué es lo que está ocurriendo. Y luego ya ponernos en marcha, poner en práctica nuestro método de R14 y ponerle solución. Es súper sencillo, súper rápido. O sea, los pacientes muchas veces se sorprenden de, jolín, ojalá lo hubiese hecho antes, porque es que realmente que en 2 semanas ya empezáis a notar cambios, os sentís mucho mejor, con más energía. Entonces, jolín, algo que se puede solucionar de una forma tan sencilla, pues hay que abordarlo de esa forma, muy sencilla. Llamar, venir, os damos los polígrafos, hacemos el estudio del sueño y se solventa fenomenal. Pero el primer paso, el primero, es un estudio del sueño.